Claddu Iesu. Pan aeth yn hwyr, daeth dyn cyfoethog o Arimathea o'r enw Joseph, a oedd yntai wedi dod yn ddisgybl i Iesu. Aeth hwn at Peilat, a gofyn am gorff Iesu. Yna gorchmynnodd Peilat ei roi iddo. Cymerodd Joseph y corff a'i amdoi mewn lluain glân, a'i osod yn ei fedd newydd ef ei hun, yr oedd wedi ei naddu yn y graig. Yna treiglodd faen mawr wrth ddrws y bedd, ac aeth ymaith. Tranoeth y dydd ar ôl y paratoad, daeth y prif offeiriaid a'r Phariseaid ynghyd at Peilat a dweud, Syr, daeth i'n cof fod y twyllwr yna pan oedd eto'n fyw wedi dweud, ar ôl tridiau fym cyfodir. Felly, rho'r chymyn i'r bedd gael ei warchod yn ddiogel hyd y trydydd dydd, rhag i'w ddisgyblion ddod a'i ladrata a dweud wrth y bobl y mae wedi gyfodi oddi wrth y meirw, ac felly bod y twyll olaf yn waeth na'r cyntaf. Dywedodd Peilat wrthynt, cymerwch warchodlu, ewch a gwnewch y bedd mor ddiogel ag y gallwch. Eithant hwythau a diogelu'r bedd drwy selio'r maen a gosod y gwarchodlu wrth law.